Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce riba e djamars 29 di juli aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo stan na unda ku bo stan ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awo ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djamars 29 di juli. E titulo ta Pesach. Nos tin ku lesa Éksodo 12, 17 te ku 23. Ki ròl sanger ta hunga den selebrashon di e fiesta nobo aki? Ta bisa i warda e fiesta di pan sin zürdeg, pasobra riba e mes dia aki mi a saka boso ehérsitonan for di e tera di Egipto. P'esei boso mester warda e dia aki durante di tur boso generashonnan komo un ordenansa pa semper. Den e promé luna, riba e di dieskuater dia di e luna den ora di anochi, boso mester kome pan sin zürdeg, te na e di bintiun dia di e luna den ora di anochi. Durante di shete dia zürdeg no mag wòrdu hañá den boso kasnan, pasobra ken ku kome loke tin zürdeg aden, e persona ei mester wòrdu kòrtá kitá for di kongregashon di Israel, sea ku e ta stranhero òf yu di tera. No kome nada ku tin zürdeg aden. Den tur boso lugánan di biba boso mester kome pan sin zürdeg. E ora ei Moises a manda yama tur e ansianonan di Israel i a bisa nan, Bai i kohe pa boso mes lamchinan segun boso famianan i mata e lamchi di Pasku. I kohe un bòshi di heshòp i dòp esaki den e sanger ku tin den e punchera. I pone un poko di e sanger ku tin den e punchera na e kozein ariba i na e dos kozeinnan na banda di e porta, i ningun di boso no mag sali for di e porta di e kas te ora di a habri. Pasobra Señor lo pasa pa mata e egipsionan, i ora ku e mira e sanger na e kozeinnan ariba i na e dos kozeinnan na banda di porta, Señor lo pasa e porta forbei i e lo no permití e destruidó drenta den boso kasnan pa mata boso. Sanger di bestia sakrifiká ta un elemento klave den e selebrashon aki. Esnan ku ta partisipá den e fiesta aki a pone sanger di lamchi matá na kozein di e porta di nan kas. Asin'aki nan a demostrá nan fe den Dios, keriendo ku e lo libra nan di loke esnan ku no ta kubrí ku e sanger lo enfrentá. Ki ekspreshon poderoso di e evangelio! E lamchi di Pesach mester tabata sin mancha, pasobra e tabata mustra na Kristu Hesus, e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Juan un 29. Sanger di e animal a hunga un ròl krusial. E tabata simbolisá protekshon i tabata señal di bida na momentu di morto. E sanger ta sirbi pa indiká boso kasnan. Asina, ora mi kastigá Egipto ku morto, ningun di boso lo no muri, pasobra mi ta weta e sanger i pasa boso kas bai. Éksodo 12, 13. E evangelio kompletu tabata asosiá ku selebrashon di Pesach, pasobra no solamente e tabata mustra e libertat for di sklabitut i bayendo na e Tera Primintí, sino na e sakrifisio di Kristu pa nos pikánan i su méritonan apliká na tur ku ta kubrí pa su sanger. Siglonan despues, ora Pablo a wak bèk na e selebrashon aki, el a skirbi, P'esei, tira e zürdeg bieu di piká afó, pa boso por bira pan trahá di mansa nobo sin zürdeg. En bèrdat, boso ta manera e pan sin zürdeg ku ta kome durante fiesta di Pesach, pasobra Kristu, nos Lamchi di Pesach, a keda sakrifiká. Promé Korintionan sinku shete. Tabata usa es òf zürdeg pa prepará mansa di vários sorto. Ora ku ta menshon'é promé biaha den Beibel, Ta en konekshon ku preparashon di pan sin zürdeg riba bispu di salida di e israelitanan for di Egipto. Mester kita zürdeg tambe for di nan kasnan, Éksodo 12, 8, 15, 20 i 13, 3 te ku 7. Den e konteksto partikular aki, zürdeg tabata un símbolo di piká, Promé Korintionan 5, 6 te ku 8. P'esei, durante e fiesta di Pesaj nan no mester a us'é pa un siman. E pan sin zürdeg ta un símbolo di e Mesías sin piká, ku a vense tur tentashon i a duna su bida pa nos, Juan un 29 i Promé Korintian 5, 7, Hebreonan 4, 5. Un bòshi di hisòp ku tabata muhá den sanger tabata simbolisá e grasia purifiká di Dios, Salmo 51, 7. Resumiendo, ta e obra redentor di Hesus ta revelá atraves di Pesaj. Kiko e echo ku ta e sanger di Hesus, Dios mes tabata nesesario pa rekonsiliashon di piká ta instruí nos tokante kon malu piká ta realmente. Amèn, amèn, rumannan. Aleluya! Esei ta e sun di djamas 29 di yüli, Pesaj. M'a kaba ku mi parti, ruman. M'a kumpli. Mi ta rua ku abo tambe ta kumpli ku di bo bo sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta na nesesidat. Pero si tin un kos ta molestiá bo ku bo no por sali efo, semper m'a pidi bo pa bo share. Mañana nos ta sigui e mesun jeitu di tur dia i keda di tune pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas nada menos awor, despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.